Ur ttewḥaceɣ ara, non. Sɛiɣ d acu ttewḥaceɣ. Ahat ttilin yilfan, uccanen. Ur d-ttɛeddin ara ar dagi, ttɛeddin akka dagi. Wa ila ẓriɣ ara ahat ttɛeddin deg ubrid-agi. Deg yiḍ gganeɣ, u ma yella ar dagi ur d-ruḥen ara. Lukan ad d-asen yilfan ar dagi, ad sen-tmuddeḍ lmakla? Ma tuɣ ɣur-i zzyada, ad sen-tt-muddeɣ. Ma tuɣ ɣur-i zzyada, ad sen-tt-muddeɣ, laxaṭer ayɣer ad sen-tt-muddeɣ? Yezmer ad sen-tt-muddeɣ, yezmer ad xemmeɣ yella wacu tetten ad ruḥen ad t-ččen. Di ccek, laxaṭer ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ ilfan belli tetten aɣrum matalan, ur ẓriɣ ara ma tetten-t neɣ ala. D acu ad sen-muddeɣ ilaq d wadin. Ma yella, yezmer ma d amcic neɣ acu ad d-iruḥen, wala d aqjun, yezmer ad s-muddeɣ, laxaṭer ẓriɣ belli itett aɣrum. Ma ur ẓriɣ ara itett aɣrum, tuɣ ɣur-i aqjun dinna, tuɣ ɣur-i. Baɛd iruḥ, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ aniɣer iruḥ. Ḥekceɣ-t normal, ttawiɣ-as biscuit. Yettawi-d lfayda, tella lfayda, ad teẓreḍ akka la yeddewwir akka taya, ad k-d-icebbeḥ amkan-agi, matalan, tura kan lukan yella uqjun dagi, ad nẓer aqjun-nni. Ula ḥedd aqjun, ula ur tesɛiḍ d acu ula nẓer. Alors yettxelliṣ-ik-id deg wayen akken ad s-tefkeḍ. Mačči baṭel, wala d amcic, wala d lḥayawan ugadin yettṛebbin, ttxelliṣen-ten-d. Ccɣel ttḥeṛṛiren-d ayen akken i tetten, s wayen akken sɛan. Xas d ajqiw, ad terreḍ i lqebz, ad s-takeḍ lmakla, lameɛna ajqiw ad t-tafeḍ yettṣeffir. Ur ttarrat ara tmara ad terreḍ i lqebz, a Dda. Afrux yettwexdem i berra. Ur yettwexdem ara i berra, xaṭer ayɣer, xaṭer ma d-iniḍ, fell-as i d-rnan yemdanen. Imdanen mi t-id-ttawin, yecrek akked-sen. Laxaṭer lukan ur ten-yecrik ara, ur t-id-ttawin ara. Mi nekk ttwaliɣ afrux-nni ma terreḍ ajqiw-nni, ad terreḍ di lqebz, ur yufi ara ad yafeg akken. Am umdan ma terreḍ di lḥebs. Am umdan ma terreḍ di lḥebs, lameɛna, ha-t-ayen as-iruḥen akken i ujqiw-nni n tikli, ahat yettɛac mliḥ, ur yettxuṣṣu ara lquḍ, yettaf iman-is deg tili, yettaf aman, ad yuɣal annect-nni ad k-yekkes ddnub, mi tgiḍ akken deg lqebs. Lukan ad terreḍ ur s-tettakeḍ ara lmakla, ad teffɣeḍ tesɛiḍ ddnub. Ma yella ayen ad tjemɛeḍ, ad s-tefkeḍ ad yečč, u ad isew, ad tɛekceḍ akken yella lḥal. Ɛekcen-nni tɛekceḍ akken-nni, xas tgiḍ i lḥebs, ad k-yemneɛ si ddnub-is. Xaṭer mačči ccer i teǧǧiḍ. Keččini yeɛǧeb-ik ad txedmeḍ dinna. U d acu llan wigad i yesɛun ddnub seg lḥayawan, ur ten-ttɛeggicen ara akken ilaq. Ur s-yettak ara aman, matalan, u 3 ayyam akken ad s-yefk aman, wala akken ad s-yefk lqut, xaṭi, ilaq ad s-yefk lqut deg kul taswiɛt deg wass, ur yettxuṣṣu ara aman wala d lqut. Ur yezmir ara ad k-d-yexdem ddnub, xaṭer xas ur iḥewwes ara, mi ara iḥewwes d afraḥ ay yefreḥ, ma yečča akken yerwa d afraḥ ay yefreḥ. Ad d-iffeɣ ur s-texdimeḍ ara lemmal. Ad yafeg deg watmaten-is, terriḍ-t weḥd-s. Ixuṣṣ-it wannect-nni. Lameɛna ayen akken i ixuṣṣ, ayen akken i d-iḍebber, ur sɛin ara wagi nniḍen, ur sen-ttawḍen ara lmakla, ad sen-tt-id-yawi yiwen, wala d aman, ur ttilin ara deg tili. Balak ad dewwren deg yiṭij, umbeɛd ayen akken i s-tesruḥeḍ, ama ma d-tiniḍ teɣrmeḍ-as-t-id. Akka. Yiwen mi ara s-tawiḍ lḥaǧa, teɣrmeḍ-as-tt. Ulac d acu ad k-d-yini. Mi ara s-tawiḍ lḥaǧa i umdan ur s-teɣrimeḍ ara, ara k-d-iffeɣ ddnub. Ma yella teɣrmeḍ-as-tt, ama ma d-tiniḍ axeddam yexdem, txellṣeḍ. Ulac d ddnub. Laxaṭer amdan tikwal yettɣilli d ddnub, netta ad taɣ mačči d ddnub. D'accord, ayen i d-tenniḍ akka, yezmer ad tt-id-txemmeḍ, yettɛeddi-d deg uxemmem, xaṭer lukan ur d-yettɛeddi ara deg uxemmem, ur tt-id-tettxemmimeḍ ara. Xaṭer mačči d amdan i ur nettxemmim ara, i wakken ad tesɛeddiḍ ayen ur nettɛeddi ara deg uxemmem. Fehmeɣ-k-id belli d amdan yettxemmimen, mi tesɛeddaḍ axemmem-agi, yettɛeddi-d deg uxemmem wagi. Umbeɛd keččini tenniḍ-as, ad s-kkseɣ la liberté, wala d ayen i tenniḍ-d akken, d ṣṣeḥ, Lameɛna yella wayen i s-tefkiḍ ur t-yesɛi ara ujeqqiw iddewwaren i lexla. Ajeqqiw iddewwaren i lexla, ad d-iwet ugeffur balak ad t-iḥaz, ad d-iwet yiṭij ad t-iḥaz, netta atan deg tili, atan d lqut dinna yugar fell-as, d aman. Ṣafi, ayen akken i s-tekkseḍ, ama ma s-tefkeḍ, ad s-tekkseḍ yiwen lḥaǧa d tamecṭuḥt, ad s-tefkeḍ tameqqrant. Ulamek ad k-d-iḥuseb. I uqjun, amek i yella akka yid-k dagi? D amecṭuḥ dagi, yettɛassa-yi, ikeččem-d ɣer dagi, yeggan dinna, ttganeɣ taguni daxel lweqt-nni. Mbeɛd yuɣal, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ aniɣer iruḥ, lmacakil. Ttawiɣ takudi, yeẓra-t uqcic-agi di lweqt-nni. Ttawiɣ-t-id aḥeccaḍ, taqjunt tamecṭuḥt akka taya. Dɣa xedmeɣ-as isem ɣef lewḥuc-agi nniḍen. Ttawiɣ takudi, iɛǧeb-itt lḥal, mačči aṭas i txulef ɣef temdanin, ama ma d-tiniḍ ala wala i ulac. Akken. Lḥayawan ifehmen. Akken ihi. Wala ala wala i yellan, imdanen ur nefhim ara. Xaṭer imdanen ur nefhim ara, ala wala i yellan. Tsemma kkaten kan, mačči s ttemyaz, wala d lewḥuc ifehmen, ama ma d-tiniḍ, ur bɛiden ara ɣef yimdanen, ala wala i yellan. Ala wala i ixuṣ. Lewḥuc llan wigad i d-iqerben ar yimdanen, llan wigad i yeqqimen ar deffir mliḥ ɣef yimdanen, xaṭer ayɣer ffɣen-d, ur ɛiwnen ara iman-nsen, ula d nitni yeffeɣ-d d lweḥc qbala. Llan lewḥuc, lemɛawana-agi tella ula ar lewḥuc. Llan lewḥuc, yella uqjun yettɛawanen iman-is, yetteffeɣ-d, ur yebɛid ara ɣef umdan, ur yessawaḍ ara amdan wala d tamdant, wala d taqjunt ad tessiweḍ tamdant xaṭi. Lameɛna ttqerriben-d cwiya. Ttqerriben-d, ad s-tessawleḍ ad iruḥ, ad s-tiniḍ fisaɛ akinna, ifehhamen ad iruḥ, ad k-ifhem belli ur telliḍ ara deg lweqt lɛali, ad iruḥ. Llan wiḍnin, ula d lḥayawan berwin akk, ad s-tiniḍ fisaɛ ur ttruḥ ara. Ad s-tiniḍ ad d-yas ur d-ittas ara. Alors, ahat ur s-tmuddeḍ ara lmakla, ahat izɛef. Non, d ɛeyyu i yellan, ula ɛeyyu, lukan ur yettili ara lḥayawan. Ɛeyyu yella di kul mkan. Yella, mbeɛd ilaq ad s-trewleḍ i ɛeyyu-nni, ma ulac ad k-yesseɛyu. Netta d ɛeyyu. Lukan ad teqqimeḍ din ad k-yesseɛyu. Mbeɛd ma k-yesseɛya, ma teɛyiḍ dan kan ay deg-s, ma teɛyiḍ, ur yettgerriz ara umdan ma yeɛya. Ad tḥebseḍ, ad yeḥbes ugerrez. Ur yettgerriz ara Dda Wakli.